Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah. Makambo ezosalema et permettre biso lobi na biso tokima église te. Tozala d'ailleurs assidu dans le temple. Tozala bato tovandi penza na kati na tempelo. Et là nous appelons l'homme de Dieu, le pasteur Joël, et nous acclamons notre Seigneur. Alléluia. On acclame encore le Seigneur notre Dieu. Amen, amen, amen. Notre Dieu est très bon. Alléluia. Dites après moi, Dieu est bon. Encore une fois, Dieu est bon. Alléluia. Amen. Amen. Nous bénissons notre Dieu pour ce matin. Nous croyons à la bonté de notre Sauveur. Et nous sommes heureux d'être là ce matin. Bien-aimés, avant le message de ce matin, je voulais vous dire que nous avons un grand Dieu. C'est Dieu que nous servons. La Bible dit tout lui appartient. Toute la terre est à lui. Et ce qui est intéressant avec notre Dieu, le souffle de chaque être vivant est entre les mains de Dieu. Amen. Ce qui est intéressant avec notre Dieu, il maîtrise le début et la fin de chaque être vivant. C'est un Dieu merveilleux. Un Dieu grand. Dans une génération perverse et corrompue, une génération mauvaise, où les gens ne connaissent plus Dieu. Les gens vivent sans Dieu. Mais Dieu a une église. Dieu a une épouse. Et tous les jours, il prépare son église pour le royaume des cieux. Alléluia. Nous sommes au 6e jour de notre conférence. Et aujourd'hui, nous allons clôturer cette conférence. Et je crois le dimanche prochain, nous allons traiter certains points par rapport à notre conférence. Mais ça ne sera pas filmé. Alléluia. Je salue toute l'église au nom de Jésus. Et je salue encore tous nos amis qui nous suivent de l'extérieur. Je pense aux hommes de Dieu qui nous suivent par Internet. Et je salue les couples fils et Maman Dodi. Que le Seigneur le bénisse encore. Nous allons lire la parole de Dieu dans Ésaïe 55, verset 11. Ésaïe 55, verset 11. Saint Germain va lire en allemand et puis je vais lire en français. Jesaja 55, Vers 11. Genauso ist mein Wort. Es bleibt nicht ohne Wirkung, sondern erreicht, was ich will und führt das aus, was ich ihm aufgetragen habe. Amen. Ésaïe 55, verset 11, la Bible dit: Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche, elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Amen. Je vais avoir les yeux fermés, je vais prier. Notre Dieu, notre seul roi, ce matin,
comme de petits enfants. wie kleine Kinder, Nous venons à toi au terme de la parole kommen wir zu dir pour nous parler de ta parole. und wir wollen über dein Wort reden. Seigneur, nous ne connaissons rien. Wir wissen nichts, Nous savons aussi rien. wir kennen auch Mais nichts, quand nous lisons les Écritures, aber wenn wir die Schrift la Bible dit au commencement était la parole. am Anfang war das Wort. La parole était avec Dieu. Das Wort war mit Gott Et la parole est Dieu. und das Wort ist Gott. Seigneur, viens nous révéler ta parole. Komm und offenbare uns dein Wort. Viens nous éclairer ta parole. Erleuchte uns dein Wort. Nous croyons en ton amour et à ta Wir bonté. glauben an deine Liebe und Tu deine dis deux ou trois réunis à ton nom, Zwei und drei vereint in deinem Namen. tu es au milieu. Bist du unter ihnen. Seigneur, par la foi, Im Glaube nous croyons que tu es dans cette salle wissen wir, dass du in diesem Raum bist, pour nous bénir, um uns zu segnen, pour nous guérir um uns zu heilen, et pour nous révéler ta um uns parole. deine Worte zu erleuchten. Dispose nos cœurs, Stell unseren Herzen zur Verfügung. ouvre notre compréhension spirituelle Öffne unsere Weisheit, unsere geistliche, afin que nous comprenions ta parole. damit wir deine Worte verstehen. La Bible déclare, Denn die Bibel sagt, mon peuple périt mein Volk läuft im Irrtum, faute de la connaissance. Mangel an der Weisheit. Et nous avons besoin de cette Und wir connaissance. brauchen diese Weisheit. Au nom de Im Jésus. Namen Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous avons étudié pendant 5 semaines Wir haben seit 5 Wochen darüber gelernt, les 4 gouvernements mondiaux. 4 Weltreichen. Nous avons parlé du premier empire qui était l'empire de Wir Babylone. sprachen über den ersten Reich, der Reich der Babylonien war. Le deuxième empire, c'était l'empire perse. Und das zweite Reich, der dem Persischen Reich war. Le troisième empire, c'était l'empire grec. Und das dritte war das Griechische Reich. Et le quatrième empire, c'était l'empire romain. Und das vierte Reich ist das Römische Reich. Et j'avais dit, moi et vous, Und ich sagte, ich und ihr, nous sommes dans l'empire romain. wir befinden uns in das Römische Reich. Et j'expliquais Und ich habe erklärt, que cet empire romain, dass dieser Römische Reich, Daniel a dit, devait être divisé en deux. sagte Daniel, es wird durch 2 geteilt. Je ne reviens plus sur ce que j'ai Ich enseigné, komme nicht mehr zurück zu dem, was ich gesagt habe. mais cet empire devait premièrement avoir lieu. Aber diese Reich hat schon stattgefunden. C'était un empire fort, Es war ein starker Reich, puissant, mächtig. mais cet empire s'est affaibli Aber dieser Reich wurde schwach et il a été mort, cet empire. und wurde vernichtet. C'était le premier empire. Das war der erste Reich. Et j'ai appelé ça l'empire romain A. Und ich nannte das Römische Reich. Et la Bible nous dit, Und die Bibel sagt uns, à la fin de temps, am Ende der Zeit, à la fin de tout temps, am Ende aller un Zeit, autre empire va revenir. unser Reich wird wiederkommen. L'empire romain qui était mort Dieser tote Römische va Reich ressusciter. wird wieder En auferstehen. français, on dit que ça va ressurgir. Man sagt, es wird wieder neu geboren. Ça veut dire que cet empire qui était mort, Dieser Reich, der gestorben war, ça va revenir. wird wiederkommen. Maintenant, quand ça va Und revenir, wann wird es kommen? ça sera dans une Es période, wird in einer Zeit sein, une période in einem difficile. schwierigen Zeitraum, Mais quand cet empire va wenn revenir, dieser Reich wiederkommt, l'église se répartit. wird die Gemeinde schon wieder Parce fortgehen. que ce qui va arriver dans le deuxième empire romain, Was in dem zweiten römischen Reich passieren ça wird, sera terrible. es wird sehr grausam. Et j'ai dit Und ich habe que gesagt, cet empire romain dass B, dieser römischen Reich B, qui va revenir à la fin de temps, der am Ende der Zeit kommen wird, ça se passe sous nos yeux. das passiert vor unseren Augen. C'est l'Union Das ist européenne. das Europäische Union. L'Union européenne est déjà créée. Das Europäische Union wurde schon erschaffen. Ça fonctionne Es déjà. funktioniert schon C'est bereits. l'empire romain Das B. ist das römische Reich B. Mais la Bible nous dit, Aber die Bibel sagt uns, quand cet empire sera actif, wann wird dieser Reich in Macht treten? quand cet empire sera Wann opérationnel, wird es in Macht treten? l'enlèvement aura lieu. Nach der Entrückung. Voilà pourquoi nous disons Deswegen sagen wir, que nous sommes réellement à la fin des temps. dass wir tatsächlich am Ende der Zeit sind. Parce qu'il y a des choses qui vont se passer dans l'empire romain B. Die Sachen, die im römischen Reich B geschehen werden, Ça se passe sous nous. das geschieht vor unseren Augen. Voilà pourquoi l'Église Deswegen die Gemeinde doit prendre ces choses au sérieux. muss das Ganze ernst nehmen. L'Église doit comprendre Die Gemeinde muss verstehen, qu'il n'y a plus de temps. dass es keine Zeit mehr gibt. Le Seigneur est à la porte. Der Herr steht vor der Tür. Nous avons dit Wir haben auch gesagt, que quand l'Église se répartit, wenn die Gemeinde fortgehen wird, c'est alors que l'Empire romain B so wird das römische Reich B sera maintenant actif. in die Kraft treten wird. C'est alors que l'Empire romain B Das ist von da an das römische Reich aura un gouvernement mondial. wird ein Weltreich sein. Mais l'Église ne sera plus là. Aber die Gemeinde wird nicht mehr Et da c'est sein. lui qui va diriger cet Empire Und romain der B. Herrscher dieser Reich, Daniel nous dit, Daniel sagt uns, c'est un être fort, es
mächtiger Un Person, monstre à 10 cornes. ein Monster mit 10 Et Hörnern. Jean nous dit dans l'Apocalypse, Johannes sagt uns in die c'est Offenbarung, l'Antichrist. das ist der Antichrist. Alléluia. Amen. Et nous sommes dans cette période qui va s'accomplir. Und wir sind in dieser Periode, wo sich das Voilà erfüllt. pourquoi nous sommes dans une période où on ne joue plus avec Dieu. Deswegen sind wir in dieser Zeit, wo wir nicht mehr mit Gott spielen. Nous ne jouons plus avec les choses de Wir Dieu. spielen nicht mehr mit Gottes Werk. Nous ne venons plus à l'église pour Wir s'amuser. kommen nicht in der Gemeinde, um uns zu amüsieren. Ce n'est plus le temps de Es blaguer. ist keine Zeit des Spaß. Non, notre vie est en danger. Unser Leben ist in Gefahr. C'est une question de vie ou de mort. Es geht um Leben oder Tod. Alléluia. Et nous avons dit, Und wir haben gesagt, quand cet empire romain B wenn dieser römische Reich B sera gouverné par un gouvernement mondial, geherrscht wird von einer Weltordnung, von ce einer Weltordnung, gouvernement mondial dieser Weltordnung va instaurer ce qu'on appelle le nouvel ordre mondial. Le nouvel ordre die mondial, neue Weltordnung, c'est quand l'empire romain B sera actif. das wird erst sein, wenn das römische Reich B Le gouvernement mondial de l'empire romain B, die Weltreich der römischen Reich B ça va instaurer, ça va introduire wird in Macht treten, le nouvel ordre mondial. die neue Weltordnung. Alors, qu'est-ce que signifie réellement le nouvel ordre mondial? Was bedeutet tatsächlich die neue Weltordnung? Alors, suivez-moi très bien parce que nous allons conclure Passen wir aujourd'hui. ganz genau, wir wollen jetzt heute abschließen. À ce temps de la fin, Am Ende der Zeit, l'empire romain das römische Reich, qui était mort der verstarb, va revenir. wird wiederkommen. Et j'appelle ça l'empire romain B. Und ich nenne es das römische Reich B. Par cet empire romain qui va revenir, Bei diesem römischen Reich, der kommen wird, le monde sera unifié. Le monde sera rassemblé. die Welt wird vereint. Le monde va devenir un. Die Welt wird eins. Suivez-moi très bien. Folgt mir ganz genau. Cet empire romain Dieser römische Reich, qui va revenir, der wiederkommen wird, il va rassembler le monde er wird die ganze Welt vereinen. à un seul gouvernement. Mit einem einzigen, Un seul gouvernement. mit einer einzigen Behörden oder einzigen Regierung. Un seul grand gouvernement. Eine einzige große Regierung. Cet empire romain qui va revenir bientôt Dieser römische Reich, der bald kommen wird, va rassembler toute la terre wird die gesamte Erde vereinen. à un seul système économique. Mit einem einzigen System des weltökonomischen Une Systems. seule banque. Mit einer einzigen Bank. Cet empire romain qui va revenir Dieser römische Reich, der kommen wird, va ramener toute la terre à un seul système sanitaire, une seule santé. wird die ganze Welt in einem einzigen Gesundheitssystem vereinen. Suivez-moi très bien. Alléluia. Cet empire romain qui va revenir Dieser römische Reich, der kommen wird, va rassembler toute la terre wird die gesamte Welt vereinen. à une seule religion. Mit einer einzigen Religion. Et on appellera ça l'écuménisme mondial. Écuménisme mondial. Rassembler toutes les églises Es wird alle Gemeinden à vereinen. une seule religion, In einer einzigen Religion. une seule église. An eine einzige Gemeinde. Ceux qui seront en dehors Die außerhalb sein werden. de cette vision, Außerhalb dieser Verordnung. ils sein. ne pourront ni vendre ni acheter. Sie werden nichts mehr kaufen können oder sich irgendwas leisten können. Ceux qui ne vont pas croire Die nicht daran glauben à werden, ce gouvernement mondial qui arrive an die neue Weltordnung, der kommen wird, et qui arrive très der bientôt, bald kommen wird, ils ne pourront ni vendre ni acheter. sie werden nichts kaufen oder verkaufen können. Ces choses-là que l'Apocalypse nous dit, Das, was die Offenbarung uns sagt, c'est devant nous et très bientôt. ist vor uns und zwar ganz bald. Pendant cette période difficile, Während dieser schwierigen Phase, les occultistes, die Okkultismus, les satanistes, die Satanismus, die Satanisten, les francs-maçons, les occultistes, die Okkultisten, ils appellent cette période difficile sie nennen diese schwierige Zeit, que l'Église appelle la tribulation, dass die Gemeinde das jüngste Gericht ist, les occultistes, die Okkultismus, les die satanistes Satanisten, appellent cela le nouvel ordre mondial. nennen das die neue Weltordnung. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht Amen. einer das? Je répète encore, Ich wiederhole.
Cette période difficile qui arrive, Diese schwierige Phase, der kommen wird, où l'Antichrist va régner, wo der Antichrist die Herrschaft übernimmt. cette période très Diese difficile, ganz schwierige Zeit, quand l'Église va partir, wenn die Gemeinde entrückt wird, ça sera la renaissance de l'Empire romain B. gerade an die Wiedergeburt der römischen Reich B, Cette période très compliquée sur la terre, komplizierte Zeit auf der Erde. les satanistes ont codé ça. Die Satanisten haben das entschlüsselt. Et ils ont appelé ça dans un autre Sie langage. haben es in einen anderen Namen genannt. Nous les chrétiens, nous l'appelons la Sie tribulation. nennen das jüngste Gericht, Mais eux, ils appellent ça aber sie nennen das nouvel ordre mondial. die neue Weltordnung. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht Amen. ihr das? Le président Nicolas Sarkozy Der Präsident Nicolas Sarkozy a déclaré ceci hat eins verkündet. en 2009 à l'Élysée. 2009 ist es, Je cite ce qu'il a déclaré. ich zitiere, was er gesagt hat, Devant tout le monde, vor der ganzen Welt, le président français Nicolas der Sarkozy, französische Präsident Nicolas Sarkozy, il a dit, sagte, personne ne pourra s'opposer au nouvel ordre mondial. keiner wird sich die neue Weltordnung widersetzen. Alléluia. Amen. Le président Nicolas Sarkozy a dit Der Präsident Nicolas Sarkozy en 2009, 2009 devant le monde entier, vor der ganzen il Welt, dit personne ne pourra s'opposer au nouvel ordre mondial. niemand wird sich die neue Weltordnung widersetzen. Et il veut dire ce programme du diable, Er sagte, dieser Plan des Teufels, personne ne va s'opposer. niemand wird das widersetzen. Ça va s'accomplir. Es wird sich erfüllen. Est-ce que quelqu'un me saisit? Amen. Écoutez-moi encore. Hört mir nochmal. Le président américain George Bush père, Der amerikanische Präsident George Bush, père, der Vater, il a dit en 1990 er sagte 1990 à Washington sur la guerre de Golfe. in Washington bei dem Krieg, Écoutez ce que le président Bush a dit. hört gut zu, was der Präsident Bush sagte. Je cite. Ich zitiere. Savez-vous ce qui va résoudre nos problèmes? Wisst ihr, was unsere Probleme lösen wird? C'est quelque chose de nouvel. Etwas Neues. Et cette chose s'appelle Und etwas Neues nennt sich le nouvel ordre mondial. die neue Weltordnung. C'est ça qui amènera une paix comme on n'a jamais Es expérimenté. bringt einen Frieden wie niemals zuvor. Alléluia. Le président George Bush, Der Präsident George Bush, il dit, er sagt, ce qui va résoudre le problème du monde, was die Probleme der Menschen lösen c'est wird, le nouvel ordre mondial. wird die neue Weltordnung C'est sein. un langage codé de satanistes. Das ist ein verschlüsseltes Wort für die C'est un Satanisten. langage codé des occultistes. Es ist ein verschlüsseltes Wort für die Okkultisten. Mais nous comprenons Aber wir verstehen, que le nouvel ordre mondial, dass die neue c'est Weltordnung la période où l'Antichrist va ist régner. die Zeit, wo der Antichrist die Herrschaft übernimmt. Est-ce que quelqu'un me comprend? Amen. J'ai envoyé, Papa Roger vous a envoyé par votre WhatsApp Papa Roger hat euch über WhatsApp les billets de 1 dollar. die Amen. Hein? Bilder des Je Dollarscheins. vous dis d'ouvrir vos téléphones Ich bitte euch, das zu öffnen et de regarder ces billets. und die Scheine nochmal zu betrachten. Alléluia. Ouvrez vos téléphones. Öffnet euren Handys oder Telefone. Je vous ai envoyé par le billet de 1 dollar. Ich habe euch ein Bild von dem Dollarschein geschickt. Alors suivez-moi très bien. Les États-Unis d'Amérique Vereinigten Staaten d'Amerika sont devenus indépendants le 4 juillet wurde unabhängig am 4. Juni 1776 après Jésus. 1776. Les États-Unis d'Amérique die amerikanischen sont devenus indépendants le 14 juillet wurden unabhängig 1776. Juli 1776. Amen. Hein? Amen. Dès l'indépendance des États-Unis, quand les États-Unis a eu son indépendance, Als Amerika unabhängig wurde ou bien à la naissance des États-Unis, oder bei der Geburt der Amerika, les autorités américaines die Autorität des Amerikaners avaient déjà la pensée du nouvel ordre mondial. hatten schon die Gedanken der neuen Weltordnung. Suivez-moi très bien.
Folgt mir ganz genau. Quand les États-Unis a eu son indépendance, Als die Vereinigten Staaten ihre dès Unabhängigkeit la création des États-Unis, oder bei der Erfindung des Vereinigten les Staaten, États-Unis avaient déjà la pensée des nouvelles die ordres Amerikaner mondiales. hatten bereits schon die Gedanken von der neuen Weltordnung. Et je vous informe ce matin, Ich informiere euch heute les mal, dollars américains, der amerikanischen Dollar, cette monnaie américaine, dieses Geld in Amerika, c'est la monnaie la plus utilisée du monde. ist das meistbenutzte Geld auf der ganzen Welt. Mais observe très bien ces billets. Aber beobachtet genau die Scheine. Tournez à la page qu'on a écrit One. Dreht dann, schaut auf der Seite, wo man geschrieben hat 1. Est-ce que tout le monde me voit? Seht ihr das alle? Tout le monde est là? Regardez dans votre Seht ihr téléphone. das auf eurem Bilder? Nous voyons une pyramide. Wir sehen hier eine Pyramide. Observez très bien cette pyramide. Beobachtet genau diese Pyramide. Au-dessus de cette pyramide, Über diese Pyramide nous avons une pyramide ici. wir haben hier eine Pyramide. Au-dessus de cette pyramide, Über diesen Pyramide il est écrit en 8. Est-ce que quelqu'un voit ça? Il est écrit en 8 Cooptis. steht eine Beschriftung. Anuit Kooptis. Est-ce que tout le monde voit? Sur cette pyramide, Über diese Pyramide, au-dessus, il est écrit über die Pyramide steht Anuit Cooptis. Anuit Kooptis. Mais ce qui est étrange, Was sehr fremd ist, ils ont écrit cela en latin. sie haben das auf Lateinisch geschrieben. On a écrit sur le billet américain, Man hat über einen amerikanischen Schein, les Américains parlent anglais. die Amerikaner sprechen aber Englisch. Mais au lieu qu'ils écrivent ça en anglais, Anstatt dass sie das auf Englisch schreiben, ils ont écrit ça en latin. haben sie das auf Lateinisch geschrieben. Je vais revenir. Ich werde dazu kommen. Et Anuit Coeptis veut dire quoi? Anuit Kooptis, was bedeutet das? Anuit Coeptis veut dire Anuit Kooptis bedeutet, nous annonçons la naissance. wir verkünden die Geburt. Nous annonçons la naissance. Wir verkünden die Geburt. C'est écrit en latin. Das ist auf Lateinisch geschrieben. Maintenant, regarde dans ces billets. Aber betrachtet auch dieses En Schein. bas ici, Und drunter, regardez là, betrachtet hier, ils ont écrit sie haben geschrieben, Novus Novus Ordo Ordo Sacrorum. Sacrorum. Tout le monde voit ça? Seht ihr das alle? Je parle d'un billet Ich américain. rede über einen amerikanischen Dollar. Vous regardez ici, il y a une pyramide. Hier gibt es eine Pyramide. Au-dessus de cette pyramide, Über die Pyramide on a écrit Anuit hat man Coeptis, geschrieben Anut Kooptis. qui veut dire nous annonçons la naissance. Das bedeutet, wir künden die Wiedergeburt. Oder C'est en latin. Das ist auf Mais Latein. en bas du pyramide, Aber unter der on a Pyramide écrit Novus haben sie geschrieben Ordo Ordo Sacrorum. Sacrorum. C'est en latin. Das ist alles auf Latein. Qui veut dire Das bedeutet nouvel ordre mondial. neue Weltordnung. Dès la naissance des États-Unis, Bei der Geburt der Vereinigten Amerika ils avaient déjà la pensée du nouvel ordre sie haben mondial. schon die Gedanken der neuen Weltordnung. Et je viens de vous expliquer. Und ich habe euch erklärt, Le nouvel ordre die mondial, neue Weltordnung, c'est le règne de l'Antichrist sur la die terre. Herrschaft des Antichrist auf der Erde. Mais dans les billets américains, Aber auf die amerikanischen on Dollar annonce ça déjà. man kündigt es schon an. Mais ce qui est étrange, Aber was ja fremd ist, on devait écrire ça en anglais. dann müsst ihr das auf Englisch schreiben. Mais pourquoi ils ont écrit en latin? Wieso auf Lateinisch? Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht einer das? Alléluia. Les Américains Die Amerikaner sont un peuple ist ein Volk, qui aime leur pays. die ihren Land lieben. Les Américains Die Amerikaner sont un peuple sind ein Volk, qui sont fiers de leur die nation. stolz auf ihre Nation sind. Les Die Américains Amerikaner sont un sind peuple ein Volk, qui aime leur langue. die ihre Sprache sehr lieben. Mais pourquoi ils ont écrit en latin? Aber wieso haben sie dann hier auf Lateinisch geschrieben? Pourquoi ils n'ont pas écrit en anglais? Warum nicht auf Englisch? Souvenez-vous Erinnert euch, que le latin das Latein oder Lateinisch était parlé à Rome wurde in Rom gesprochen et au centre de l'Italie.
und im Zentrum von Italien. Je dis le latin Ich sagte Lateinisch, était parlé à Rome wurde in Rom gesprochen et au centre de l'Italie. und im Zentrum von Italien. Actuellement, Zurzeit, aujourd'hui, heute, le latin Lateinisch est parlé wird gesprochen au Vatican. im Vatikan. Aujourd'hui, Heute, le latin là, Lateinisch c'est la langue officielle ist die du Vatican. offizielle Sprache im Vatikan. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un voit là où nous sommes en train de venir? Wisst ihr, wo wir hingehen? Sur le billet américain, Über die Scheine des Amerikaners. on écrit, nous annonçons Man schreibt, wir verkünden la naissance die Geburt du nouvel ordre von mondial. der neuen Weltordnung. Mais ils ont écrit en latin. Aber sie haben das auf Lateinisch Et geschrieben. le latin, c'est la langue qui est parlée en Italie Und Lateinisch wird in Italien gesprochen et précisément au Vatican. und ganz gezielt im Vatikan. Lisez Apocalypse 17, verset 3. Lesen wir in die Offenbarung 17, Vers 3. Tout le monde est avec moi? Seid ihr alle mit mir? Apocalypse 17, verset 3. Offenbarung 17, Vers 3. Vous voyez comment le diable informe son monde des choses qui vont arriver et l'Église ne connaît pas. Apocalypse 17, verset 3. Offenbarung 17, Vers 3. Lisez, ma soeur. Jetzt nahm mich der Engel und versetzte mich im Geist in die Wüste. Dort sah ich eine Frau auf einem grellroten Tier, das 7 Köpfe und 10 Hörner hatte. Es war überall beschrieben mit Namen, durch die Gott verwöhnt wurde. Apocalypse 17, verset 3, la Bible dit, « Il me transporta en esprit dans un désert. Je vis une femme assise sur quoi? Sur une bête écarlate. » Amen. Hein? Amen. Pleine de noms de blasphème, ayant quoi? 7 têtes et 10 cornes. La bête dont on parle ici, Das Tier, von dem man hier sprach, c'est l'Antichrist qui va régner sur le nouvel ordre der mondial. Antichrist, der die Herrschaft in Weltordnung Amen. übernimmt. Nous avons étudié la semaine passée Wir haben letztens studiert, que cet Antichrist, dass dieser Antichrist il est symbolisé ist ein Zeichen oder ein comme Symbol un monstre à combien de cornes? À 10 von einem corps. À Monster, 10 cornes. 10 Hörner. Alléluia. Amen. Et nous avons expliqué les 10 cornes, c'est quoi? Und wir haben erklärt, was sind die 10 Hörner? Nous avons dit pendant le règne du nouvel ordre mondial, Während der Herrschaft der neuen Weltordnung, toute la terre sera divisée en 10 parties. die gesamte Erde wird in 10 Teile geteilt. Et chaque partie aura un gouverneur. Und jeder Teil wird eine Regierung haben. Et tous ces gouverneurs vont travailler sous les ordres de l'Antichrist et la Und bête. alles werden im Auftrag des Antichristen arbeiten. C'est ça les 10 cornes. Das sind die 10 Hörner. La corne représente Der Horn ist ein Abbild puissance militaire et religieuse. militärische und religiöse Kraft. Amen. Hein? Maintenant, on nous dit encore que la bête là Und man sagt uns noch, dass das Tier avait 7 têtes. hatte 7 Köpfe. Qu'est représente les 7 têtes? Was sind das Symbol von 7 Köpfen? Jean nous dit, Johannes sagt uns, les 7 têtes là, die 7 Köpfe ça représente les 7 montagnes sind die 7 Hügel, qui entourent là où l'Antichrist va vivre. die umzingeln das Ort, wo Suivez-moi bien, vous qui ne suivez pas l'Internet. Hört mir gut zu, die uns live Je zusehen. suis en train d'expliquer Ich habe gerade erklärt, pourquoi dans les billets américains, warum in den amerikanischen on Scheinen a écrit man schreibt, en nuit coeptis, Anne Curtis, nous annonçons la naissance, wir verkünden die Geburt, novus ordo seclorum, Novus Ordus Seclorum, nouvel ordre mondial. neue Weltordnung. Pourquoi ils ont écrit ça en latin? Warum haben sie das auf Lateinisch Et nous comprenons, Und wir verstehen daraus, les langues là latin, dass die Sprache c'est la Lateinisch langue officielle du Vatican. ist die offizielle Sprache im Et Vatikan. qui se trouve au Und Vatican, wer befindet sich im Vatikan? c'est le pape catholique. Das ist der katholische Papst. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht ihr das? Mais quand nous lisons Apocalypse 17, verset 3, Aber wenn wir die Offenbarung 17,3 on nous dit la bête là, man sagt uns, dass das Tier, ce monstre là, dieses Monster, a 10 cornes hat 7 Hörner et 10 têtes. und 7 7 têtes. Amen. Hein? 10 cornes et 7 têtes. 10 Hörner und 7 Köpfe. Les têtes là, Die Köpfe, Jean nous dit Johannes sagt uns, que ce ne sont pas les têtes comme vous voyez das les sind têtes, nicht die Köpfe, wie ihr euch vorstellt. c'est les 7 montagnes Es sind die 7 Bergen, qui entourent die umzingeln oder umkreisen. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Il dit que ce sont les 7 montagnes Er sagt, das sind die 7
7 Bergen, qui entourent là où va habiter la bête. die umkreisen da, wo der Antichrist oder das Tier leben wird. Alléluia. Regardez ça, Apocalypse 17, 9. Betrachtet es in Offenbarung 17. Je suis répétitif pour que vous compreniez. Ich wiederhole oft, damit ihr es versteht. Apocalypse 17, verset 9. Alléluia. Alléluia. Um das zu begreifen, ist Weisheit und Verständnis nötig. Hm. Die 7 Köpfe bedeuten 7 Hügel, von denen aus die Frau ihre Macht ausübt. Zugleich sind sie auch ein Bild für 7 Könige. Amen. Amen. La Bible dit, c'est ici l'intelligence qui a quoi? De la sagesse. De la sagesse. Les 7 têtes sont quoi? 7 montagnes sur lesquelles la femme est assise. La femme là est assise, on dit les 7 têtes là, ce sont les 7 montagnes. Man sagt, 7 Köpfe sind Et nous savons qui portait la femme, c'est la bête. Wer ist die Frau? Das ist Donc l'antichrist also der Antichrist va s'asseoir wird sich dans niedersetzen une ville in einer Stadt, qui sera entourée de combien de montagnes? der umzingelt wird von wie viele Bergen? Von 7. Et dans le monde entier, Und auf der ganzen Welt, la seule ville der einzige Stadt, qui est entourée de 7 montagnes, der umzingelt ist von 7 Bergen, c'est Rome. ist Rom. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi nous comprenons. Deswegen verstehen wir, L'antichrist der Antichrist aura un siège. wird einen Ort Et son siège und seinen Platz, einen Ort sera en Rome. wird in Rom Et sein. précisément dans le Vatican. Ganz genau gezählt in Là où la langue latine parlait. Lateinisch spricht. Voilà pourquoi les satanistes, Deswegen die Satanisten ils ont écrit haben geschrieben, Nouvel ordre mondial neue Ordnung, neue en Weltordnung latin. auf Lateinisch. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. J'ai bien aimé, souviens-moi encore. Dieu merveilleux. Et il nous révèle ces choses Er offenbart uns pour Dinge, que nous soyons prêts. damit wir bereit sind. Ce monde n'est pas chez nous. Diese Welt ist nicht unser Ort. Les beaux visages que vous voyez sur la Die terre, Gesichter, die ihr seht auf der Welt, ce n'est pas chez es nous. ist nicht unser Nous Ort. avons un Wir royaume. haben einen König Et très bientôt, und ganz nous bald allons partir. werden wir hinaufgehen. Très bientôt, Ganz bald je vais m'en aller. werden wir fort. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Amen. J'aime la parole du Seigneur. Liebe das Wort Gottes. Souvenez-vous encore. Erinnert euch nochmal. J'avais dit, Ich habe gesagt, l'Antichrist der Antichrist viendra de l'Union européenne. Amen. L'Antichrist Der Antichrist viendra de l'Union européenne. wird in der Europäischen Vereinigung sein. Nous sommes à l'Union européenne. Wir sind die Vereinigten Europa. L'Antichrist viendra de l'Europe. Der Antichrist kommt von Europa Et son siège und seinen Platz sera en Italie, wird in Italien sein. en Rome Im Rom, et précisément dans le Vatican. im Vatikan. C'est lui qui a les oreilles pour entendre et qui Der das entend. Ohr Amen. hat, soll zuhören. Et je venais encore de Und dire, ich habe auch noch gesagt, Alléluia, Amen. que cet Antichrist dass dieser Antichrist va dominer sur toute la terre. wird die Herrschaft über die gesamte Erde nehmen. Et l'Empire romain restauré, Und die wiederauferstandene römische Reich, l'Empire romain qui est né, die wiedergebürtige römische c'est Reich, l'Union européenne. ist das Europäische Union. Alléluia. Amen. J'avais dit la fois passée Ich habe das letzte que l'Union européenne que vous die voyez Europäische Union, was ihr da seht, va devenir la plus grande puissance du monde. wird das größte Reich, Machtreich sein. Actuellement, Zurzeit c'est les États-Unis d'Amérique ist Amen. Amerika, qui est la plus grande puissance du der monde die größte Macht hat zurzeit. et la plus grande puissance économique. Und auch die ökonomischen Welt. Mais dans le billet Aber bei den Scheinen, du pays le plus puissant du monde, bei dem mächtigsten Land auf der ganzen Welt, ils ont écrit, haben sie geschrieben, nous annonçons wir verkünden la naissance du nouvel ordre die mondial. Geburt der neuen Weltordnung. Ils ont écrit ça en latin. Sie haben das auf Lateinisch geschrieben. Vous croyez que c'est un hasard? Glaubt ihr, das ist zufällig? Vous croyez que les Américains sont des idiots? Glaubt ihr, die Amerikaner sind Idioten? Ils ont annoncé ça pourquoi en latin? Warum haben sie das auf Lateinisch Et verkündet? regardez maintenant, Und betrachtet genau. quand vous voyez, oh mon Dieu, j'ai envie de parler, j'ai envie de parler, j'ai envie de parler. Quelqu'un me dit Amen, je vais continuer. Amen. Jetzt Regardez dans ces billets, schaut genau bei den Scheinen. ils ont en haut là du pyramide, Sie haben über die Pyramide, il y a quoi? was seht ihr da? Il y a l'œil. Einen Auge. Cet œil-là, Dieses Auge, Lusuana, dieses Auge, si tu pars dans le franc-maçon, wenn du bei die
Si tu pars dans les occultistes, bei den Okkulten gehst, tu pars dans les bei satanistes, den Satanisten, en franc-maçon, bei den Rotenkranz, on appelle ce quai-là man nennt dieses Auge œil maçonnique. Œil maçonnique. masonisches Auge. L'œil du franc-maçon. Das Auge des Rosenkranz. Qu'est-ce que cela représente? Was bedeutet das? Cela veut dire tout simplement, Das bedeutet nur, l'œil là, dieses Auge il regarde le pyramide. sieht die Pyramide. Et en bas du pyramide, Und unter der Pyramide ils ont écrit Novus Ordo haben Seclorum. sie geschrieben, Novus Ordo Seclorum. L'œil là représente l'œil du diable. Dieses Auge ist das Symbol des Teufels. Cela veut dire quand le nouvel ordre mondial va arriver, Das bedeutet, wenn die neue Weltordnung kommt, ça sera l'œuvre des satanistes. das wird teuflisches Werk sein. Ça sera le diable qui va regarder. Es wird der Teufel, der die Welt beobachten wird. Cet œil-là Dieses Auge veut nous dire möchte uns sagen, que ce monde-là, dieser Weltstaat pendant le nouvel ordre mondial, während der Weltordnung, ça sera le diable lui-même qui va naître. das wird der Teufel persönlich, der geboren wird. Le diable lui-même qui va diriger. Der Teufel persönlich, der die Je Herrschaft veux dire à quelqu'un, Ich möchte jemandem sagen, de la même manière, auf der gleichen Weise, Jésus-Christ Jesus Christus a pris la chair humaine. menschlichen Körper genommen Il hat est venu sur la und terre. kam auf der Welt. Nous l'avons appelé Wir Emmanuel. haben ihn Emmanuel genannt. Dieu est avec nous. Gott mit uns. Dieu a incarné la chair humaine. Gott nahm des menschlichen Pendant Körper le nouvel ordre mondial, während der neuen Weltordnung. le diable qu'on ne voit pas, Der Teufel, den wir nicht sehen, Lucifer qu'on n'a pas der encore vu, Lucifer, den wir nicht sehen, il va prendre la chair er humaine. wird menschlichen Körper Il nehmen. va marcher sur les rues Er comme wird un über homme. die Straße wie ein Et on Mensch, va l'appeler aber Antichrist. man wird ihn Antichrist Et ça nennen. sera pendant le nouvel ordre Und das mondial. wird während der neuen Weltordnung sein. Et pendant tout ce temps, Und währenddessen, vous me dites de rester ihr sagt, ich soll bleiben, à cause de la nourriture, wegen die Nahrung, à cause du voiture, wegen die Autos, et à cause de l'argent. wegen des Geldes. Vous ne savez pas ce qui va Du arriver. weißt nicht, was später kommen wird. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que signifie le nouvel ordre mondial? Was bedeutet die neue Weltordnung? Le nouvel ordre mondial, Die neue Weltordnung c'est l'œuvre des occultistes. ist die Werk des Rosenkranzes, C'est l'œuvre des satanistes. ist Werk des Satanisten. Quelqu'un m'a dit, Pasteur Joël, tu n'as pas peur de prêcher ces choses? Manche würden sagen, Pastor, hast du keine Angst, über sowas zu predigen? Je lui ai dit, je mets ma vie entre les mains du Seigneur. Ich gebe mein Leben in Gottes Händen. Alléluia. Je préfère dire la vérité, partir. Ich bevorzuge, die Wahrheit zu sagen. Alléluia. Le nouvel ordre mondial, Die neue Weltordnung, c'est un langage qu'on a codé das ist ein verschlüsseltes par les Wort, satanistes. die von den Satanisten. Ça veut dire tout simplement Das bedeutet nur ein la période de la tribulation. die Zeit des jüngsten Gerichts. Qu'est-ce que ça veut dire? Was bedeutet das? C'est rassembler le monde entier, Es ist die gesamte Welt zu vereinen. toutes les nations du monde, Die gesamte Nation der Welt, tous les pays du monde, alle Länder der Welt, à un gouvernement mondial, hat eine einzige Regierung. comme c'était dans les autres empires, So wie es in den alten Reichen war. comme c'était dans l'Empire Babylone, Wie bei dem Reich der un Babylon. gouvernement mondial, Eine Weltregierung. Empire perse, Bei den Reichen un der gouvernement eine mondial, Weltregierung. Empire grec, Bei den Griechischen un gouvernement eine mondial. Weltregierung. Très bientôt, Ganz bald la terre aura un gouvernement wird die mondial. Welt eine Mais Weltregierung. ça sera dans la partie B, Aber es wird in Abschnitt B sein, quand nous allons partir. wenn wir entrückt werden. Et cette partie B, Und dieser Abschnitt B, c'est ça qu'on appelle le nouvel ordre das ist die mondial. Zeit, wo man nennt die Par les Weltordnung, die Okkultistes. neue Weltordnung, durch die Rosenkranze. Von den Rosenkranzen. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht ihr das? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ce gouvernement sera dirigé Diese Regierung wird geherrscht et coordonné par une main de fer, une main puissante, von einer mächtigen Hand, et une main très méchante, von einer sehr zornigen Hand, par un homme incarné par le diable. von einem Mensch besessen vom Teufel. Et cet homme, la Bible l'appelle Dieser Mensch nennt die Bibel Antichrist. der Antichrist. Répète après moi, Antichrist. Wiederholt nach mir Antichrist. Et la Bible l'appelle encore Und die Bibel nennt es auch noch la bête. das Tier. Alléluia. Alléluia. La Bible nous parle de la venue de cet homme méchant. Die Bibel verkündet uns über das Leben von diesem La Tier. Bible dit il sera l'incarnation du mal. Mal sera en lui. Die Bibel sagt, das ganze Böse wird in ihm sein. Et l'incarnation du péché.
il aura en lui le Und péché. er wird in sich die Sünde tragen. Cet homme très méchant, Dieser zornige, wütende Mensch il va diriger le nouvel ordre mondial. wird die Herrschaft bei der neuen Weltordnung Et übernehmen. je viens de dire, Und ich habe gesagt, la Bible l'appelle Antichrist. die Bibel nennt ihn Antichrist. La Bible l'appelle l'homme du péché. Die Bibel nennt ihn Menschen der Sünde. La Bible l'appelle le fils de la perdition. Die Bibel nennt ihn Sohn des Verderbens. La Bible l'appelle la bête. Die Bibel nennt ihn das Tier. Et quelqu'un va me demander Und jemand wird mich fragen, combien de temps le nouvel ordre mondial va régner. wie viel Zeit wird es dauern, die neue Weltordnung? Et Wie nous lange savons wird es dauern? tous que le nouvel ordre mondial Und wir wissen alle, dass die neue va Weltordnung régner 7 ans. wird 7 Jahre lang dauern. Exactement comme la tribulation Genau auch so wie das jüngste Gericht va durer. dauern wird. On nous donne son temps. Man gibt uns sogar Zeit. Apocalypse 17, verset 12. Offenbarung 17, Vers 12. Quand vous lisez l'Apocalypse, Wenn ihr die Offenbarung lest, c'est un livre de symboles. es ist ein symbolisches Alors il faut avoir la révélation pour comprendre ce Die livre. Offenbarung haben, um das Buch zu verstehen. Ma soeur, tu lis Apocalypse 17, verset 12. Die 10 Hörner, die du gesehen hast, bedeutet 10 Könige, die noch nicht an die Macht gekommen sind. Aber wie Könige werden sie mit ihren Tieren herrschen, wenn auch nur für kurze Zeit. Amen. Amen. Je lis la parole de Dieu dans Apocalypse 17, 12. Les 10 cornes que tu as vues sont du roi qui n'ont pas encore reçu de royaume. Tout le monde comprend là, non? Mais qui reçoivent autorité comme roi pendant combien de temps? 1 heure avec la bête. 1 heure là, c'est un symbole. Diese kurze Zeit ist ein Symbol. Ça veut dire tout simplement que c'est 7 ans. Das bedeutet einfach gesagt, Le règne de l'Antichrist sur la terre, ça ne va pas durer. die Herrschaft des Antichrist wird nicht lange dauern. Ça ne va pas durer, ça sera 1 heure. Es wird eine Stunde sein. Mais prophétiquement, ça sera 7 ans. Aber prophezeilich gesehen wird es 7 Jahre sein. Alléluia. Amen. Oh, la Bible nous dit, Und die Bibel sagt uns, c'est le roi qui va diriger dieser König, der l'Empire romain B, römische Reich B, ou bien le nouvel ordre mondial. oder die neue Weltordnung, Il sera un dictateur mondial. wird ein Weltdiktator sein. Un dictateur Ein mondial. Weltdiktator. Il sera un homme très méchant, Er wird ein zorniger Mensch sein, d'une ruse et cruauté sans pareil. fürchtend und grausam. Et la Bible nous dit Und die Bibel sagt, qu'il va s'opposer par tous les moyens à Dieu. er wird sich in jeder möglichen Art und Weise Gott widersetzen. Et lui-même, à la fin, il va se déclarer comme Dieu. Und er selbst wird sich als Gott erkennen. Est-ce que quelqu'un me comprend? Amen. Nous allons lire 2 Thessaloniciens 2, 3 à 4. Wir lesen 2. Thessalonicher. Que cet homme méchant, il va se déclarer Dieu pendant son règne. Bien-aimés frères et sœurs, ma prière est que vous ne voyez pas ces choses. 2 Thessaloniciens 2, verset 3. 2. Thessalonicher 2, Vers 3. 3 à 4, ma soeur, tu lis rapidement. 3 bis 4. Hm. Lasst euch von niemandem so etwas einreden und euch durch nichts täuschen. Denn wenn Gott Christus erscheint, muss die Zeit kommen, in der viele Menschen Gott den Rücken kehren. Dann wird jemand auftreten, der alle Auflehnungen gegen Gott in sich vereinigt. Doch er ist dem Untergang geweiht. Er ist der Feind Gottes und wähnt sich größer als jeder Gott und alles, was als heilig verehrt wird. Ja, er wird sich in den Tempel Gottes setzen und sich selbst als Gott anbeten lassen. Amen. Alléluia. Je lis la parole. Ich lese das Wort. 2 Thessaloniciens 2, 3, 4. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. C'est que nous voyons l'abandon de la foi. Les gens n'aiment plus la sainte doctrine. Les gens ne veulent plus écouter la parole. La vraie parole, les gens ne veulent plus. Et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, fils de la perdition. Avant que le fils de la perdition apparaisse, apostasié au yard. Et quand on dit l'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu ou de ce qu'on adore, jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu et se proclamer lui-même un Dieu. Alléluia. Amen. Cet homme méchant, Dieser zorniger Mensch, quand il va apparaître, wenn er erscheinen wird, la Bible dit qu'il va tourer la foule derrière lui. die Bibel sagt, die Menschen Tu vas coladailler comme on l'a jamais die vu. Menschen werden ihn verfolgen oder folgen, Parce qu'il viendra trouver un monde chaos, denn er wird in eine sehr schwierige Phase un erscheinen. monde en crise.
in einer Welt der Krise kommen. Et nous voyons, il y a une crise qui se prépare sur la Und wir terre. sehen auch, es bereitet sich schon so langsam eine Et quand nous lisons la Wenn Bible, wir die Bibel lesen, l'Antichrist viendra dans un monde en crise. der Antichrist wird in eine Zeit der Krise kommen. Et quand il va attirer la foule, Und wenn er die Menge an sich après aufnimmt, 3 ans et demi, nach 3,5 il Jahren, va se présenter devant les gens. wird er sich vor den Menschen Comme vorstellen. il y aura une seule religion, Dadurch, dass es nur eine einzige il Religion va gibt, dire, er wird sagen, je suis Christ ich bin et Christ adorez-moi. und betet mich an. Et quand les gens vont dire non, Und wenn die Menschen Nein sagen c'est werden, alors que la grande tribulation va arriver. von da an wird das jüngste Gericht beginnen. Ça sera un homme très méchant. Er wird ein zorniger Mensch sein. Daniel 7, 25. Daniel 7, 25. Daniel 7, 25. Daniel 7, 25. Sogar den höchsten Gott wird er verhöhnen und das heilige Volk Gottes niederzwingen. Mit allen Mitteln versucht er, die heiligen Festen abzuschaffen und das Recht zu verändern. Gottes Werk wird für alle, für einen Zeitraum, dann für zwei Zeiträume und nochmals für einen halben Zeitraum seinen Gewalt ausgeliefert sein. Alléluia. Amen. Amen. Je lis Daniel 7, 25. Il prononcera de paroles contre les Très-Hauts. Qui? Le diable. Amen. La bête. Il opprimera les saints. Le saint sera opprimé. Ils vont souffrir, les saints du Très-Haut. Il espérera changer le temps et la loi. Les saints seront livrés entre ses mains pendant un temps, 2 temps et la moitié d'un temps. Alléluia. 26, on dit, puis viendra le jugement et on lui ôtera sa domination qui sera détruite en un plus jamais. Nous voyons par là Wir sehen von da an, que cet homme sera très méchant. dass dieser Mensch der zorniger Mensch Et les chrétiens seront entre ses mains. und die Christen werden in seinem Il va opprimer les chrétiens. wird sie bezwingen. Les chrétiens vont souffrir Sie werden leiden, pendant cette période qui arrive. während dieser Zeit ja kommen wird. Et nous appelons, les occultistes appellent cette Und die période Rotenkanzen nennen diese Zeit le nouvel ordre die mondial. neue Weltordnung. Et la Bible appelle cela Und die Bibel nennt das la période de la tribulation. die Zeit des Gerichts. Bien aimé, ça sera terrible. Es wird sehr grausam sein. Dieu ne ment pas. Gott lügt nicht. Des choses qu'il a dit, Was gesagt hat, ça va s'accomplir. wird sich erfüllen. Peu importe le temps. Wie auch immer die Zeit, De la même manière à l'époque de Noé, auf der gleichen Weise, quand Noé prêchait, als Noah les predigte, gens traitaient Noé de fou. Menschen behandelte Noah als ein Verrückter. Quand Noé prêchait, Als Noah et predigte disait que la pluie va tomber, und sagte, es wird on regnen. disait Noé, tu es un vieux fou. Man sagte zu Noah, du bist ein verrückter Mais Mensch. un jour, la pluie a tombé. Aber eines Tages fing Et les gens ont commencé à dire, und die Menschen, Noé, ouvre-nous la porte. Noah, öffne uns die Türen. Mais c'était déjà trop Und tard. das war schon zu Parce que spät. la Bible nous dit, Weil die Bibel la sagt, porte de l'arche die Tür des Arkes n'était pas fermée de l'intérieur, wurde nicht von innen verschlossen, mais c'était fermé de sondern l'extérieur. von außen. Pour que Noé n'essaye même pas d'ouvrir. Damit Noah nicht mehr die Möglichkeit Il y hat, aura un temps, es wird eine Zeit les gens chercheront à entendre ce message, Menschen werden sich danach sehen, mais ça sera trop tard. aber es wird zu Il spät. y a un temps, Es wird die Zeit les gens kommen, chercheront die Menschen werden à dire Joël prêchait quoi? sie werden sagen, worüber Qu'est-ce qu'il prêchait dans son église? predigt er in seine Gemeinde? Pourquoi tout le monde est parti dans son Warum sind église? alle in seine Gemeinde gegangen? Pourquoi tout le monde est parti? Warum sind alle fortgegangen? Ils viendront chercher ce Sie message, werden diese Botschaft mais ça sera trop tard. und es wird aber zu spät. Bien aimé, la Bible ne ment pas. Die Bibel lügt nicht. Quelqu'un me dira, Jemand sagt mir, est-ce que la Bible annonce réellement le nouvel ordre mondial? findet die Bibel tatsächlich die neue Weltordnung? Je viens de dire tout à l'heure, Ich habe vor kurzem gesagt, le mot nouvel ordre mondial das Wort die neue Weltordnung n'est pas mentionné dans la Bible. wurde nicht in der Bibel erwähnt. C'est un concept de sataniste. Es ist eine Abbild oder eine Zusammenfassung des Satanismus. Mais Aber le nouvel ordre die mondial neue Weltordnung est mentionné dans la Bible. ist angedeutet in der Bibel. Alléluia. Amen. Acte 4, 25 à 26. Apostelgeschichte 4, 26. Souvenez-vous, je suis en train de dire que le nouvel ordre mondial, Erinnert euch, ich habe gesagt, die neue c'est Weltordnung tout le pays du monde réuni, es ist wirklich die gesamte Welt vereint. tout le pays du monde rassemblé. Acte 4, 25 à 26. Apostelgeschichte
25 bis 26. Acte 4, 25 à 26. 25 bis 26, das ist die Geschichte. Hmm. Es sind deine Worte, die unseren Vater David, dein Diener, durch den Heiligen Geist gesprochen hat. Warum geraten die Völker in Aufruhr? Weshalb schmieden sie Pläne, die doch zu nichts führen? Die Mächtigen dieser Welt rebellieren. Sie verschwören sich gegen Gott und den König, den er erwählte und eingesetzt hat. Amen. Amen. Là, la Bible dit, Die Bibel sagt, c'est toi qui as dit par le Saint-Esprit, par la bouche de notre Père, ton serviteur David, pourquoi ces tumultes parmi les nations et ces vaines pensées parmi le peuple? Écoutez maintenant 26. Le roi de la terre se sont soulevés. Le prince se sont ligués contre le Seigneur et contre son roi. La Bible nous dit que tous les princes du monde, die Bibel sagt, dass die Mächtigen tous les rois du monde Könige dieser Welt vont se rassembler werden sich vereinen et ils seront contre le Messie. und sie werden gegen die Messias Ils vont former un gouvernement mondial. Sie werden eine Weltregierung erfinden. Ils seront tellement unis Sie werden so vereint et sein tous ils seront contre le und Messie. sie alle werden gegen Messias C'est ça sein. le nouvel ordre Das ist mondial. die neue Weltordnung. Alléluia. Amen. Psaume 2, 1 à 2. Psalm 2, Psaume 2, 1 à 2. Psalm 2, Est-ce que ces choses sont dans la Bible? Oui, c'est dans la Bible. Psaume 2, 1 à 2. Psalm 2, 1 bis 2. Warum geraten die Völker in Aufruhr? Weshalb schmieden sie Pläne, die doch zu nichts führen? Die Mächtigen dieser Welt rebellieren, sie verschwören sich gegen Gott und den König, den er auserwählt und gesetzt hat. Alléluia. Amen. Pourquoi ce tumulte parmi les nations? Ça, c'est David qui dit encore. Et ces vaines pensées parmi le peuple. Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent avec eux contre l'Éternel et contre son roi? Cela nous montre clairement que toutes les nations de la terre vont se rassembler. Es zeigt uns nur, dass die Ils Nationen seront vereint werden. unis Sie werden vereint, pour combattre les Christ. um gegen Christus C'est zu ça le kämpfen. nouvel ordre Das mondial. ist die neue Weltordnung. Et ça sera pendant la période de la Das tribulation. wird in Zeit der Nous allons encore voir Apocalypse 17. Wir lesen nochmal in die Offenbarung 17. Apocalypse 17, 17, 12 à 13. 12 bis 13. Apocalypse 17, 12, Offenbarung 17, 12 verset 12 à 14. Rapidement, ma sœur Germaine. Die 10 Hörner, die du gesehen hast, bedeuten 10 Könige, die noch nicht an die Macht gekommen sind. Aber die Könige werden sie mit ihren Tieren herrschen, will auch nur für kurze Zeit. Diese 10 Könige ziehen am einen Strang, haben ein gemeinsames Ziel und stellen sich mit ihren Macht und ihren Einfluss dem Tier zur Verfügung. Gemeinsam werden sie gegen das Lamm kämpfen. Aber das Lamm wird sie besiegen, denn es ist der Herr über allen Herren, der König über alle Könige. Alléluia. Und mit ihm siegen alle, die von ihm berufen und auserwählt wurden und ihm treu sind. Amen. Amen. Je lis la parole. Apocalypse 17, 12 à 13. Les 10 cornes que tu as vues sont les 10 rois qui n'ont pas encore reçu du royaume, mais qui reçoivent autorité comme roi pendant une ère avec la bête. Vous connaissez déjà ce verset. Écoutez 13. Ils ont quoi? Ils ont quoi? C'est un même dessein. Ça veut dire tous les pays du monde. Das bedeutet, alle Ils auront un même dessein. werden einen einzigen Ziel haben. Et ils donnent leur puissance et leur autorité à la bête. Le même dessein dont parle la Bible, Der gemeinsame Ziel von der c'est Bibel toute la terre ist, die gesamte aura Welt un gouvernement mondial. eine einzige Weltregierung haben. Et ce gouvernement mondial Diese Weltregierung sera dirigé par la bête. wird geherrscht von dem Et c'est Tier. ce que nous appelons Und das nennen wir nouvel ordre die mondial. neue Weltordnung. Alléluia. Amen. Nous comprenons par là Wir verstehen daraus, le nouvel ordre die mondial. neue Weltordnung, Le terme là n'est pas mentionné dans la Bible, dieses Thema wurde nicht in der Bibel erwähnt, mais le Seigneur en a parlé. aber der Herr sprach darüber. Le nouvel ordre Die mondial, neue Weltordnung c'est un langage de satanisme. ist eine Sprache des Satanismus. Mais Dieu nous a parlé dans la Aber parole. Gott hat uns darüber schon Il a dit tout le peuple aura un même Er dessein. sagt, die gesamte Volk wird eine Ils auront un gouvernement mondial. werden eine Weltregierung haben. L'évangélique Jean-Pierre a dit la fois passée. Evangelist Jean-Pierre hat letztens Il a gesagt, parlé du tour de Babel. er sprach über den Turm von Et Babel. il a dit quelque chose que je retenu. Er sagte
Il a dit, habe, pendant le tour de Babel, während des Turm von Babel il y avait une seule langue. gab es eine einzige Sprache. Cela représentait aussi l'unité. Und dies repräsentiert auch die Vereinigung. Alléluia. Suivez-moi très bien. Schaut mir ganz genau. La génération d'aujourd'hui, Die heutige Generation, nous sommes comme à l'époque du tour de Babel. wir sind auch wie die Zeit des Turms von Babel. La Bible nous dit, Die Bibel sagt uns, à cette époque-là, in dieser Zeit il y avait un roi. gab es einen König. Et ce roi Und dieser König s'appelait Namrod. nennt man Nemrodes. Namrod était le petit-fils de Cham War das Sohn von Chames et qui était fils de Noé. und der war Sohn von Noah. Suivez-moi très bien. Schaut mir ganz genau. À l'époque du tour de Babel, In Zeit der Turm von Babel, Namrod était roi. Nemrodes war König. Ils avaient une seule langue. Und sie haben eine einzige Sprache Le gehabt. peuple était uni. Das Volk war vereint. Cette unité, Diese Vereinigung ça représentait prophétiquement repräsentierte prophezeisch gesehen le nouvel ordre die mondial. neue Weltordnung. Tous ils étaient unis. Sie alle waren vereint. Et Dieu a regardé cette unité-là. Gott sah diese Vereinigung. Il dit, ces gens unis, Sagt, diese ils Vereinigung sont capables de tout faire. sind in der Lage, alles zu machen. Exactement comme ça va se passer très bientôt. Tatsächlich, wie es sich bald erfüllt La wird. terre sera unie. Die Welt wird vereint. La terre sera un. Es wird eins, Parce qu'elle prépare un gouvernement mondial qui arrive. weil sie bereiten eine Weltregierung, die kommen soll. Quelqu'un peut me dire Amen. Si tu veux que j'avance, dis encore Amen bien. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Genèse 11 et en 7. Vous qui nous suivez par Internet, je mérite que vous compreniez cette partie très importante. Je suis en train de dire la génération actuelle est comparable à la génération de Nemrod, à la génération du tour de Babel. Genèse 11, 1 à 7. 1. Mose 11, 1 à 7. 1 bis 7. Je vais lire rapidement pour gagner le temps. Ich werde schon lesen. Genèse 11, 1. Mose 11, 1 à 7. 1 bis 7. Toute la terre avait une seule langue et le même mot. Comme ils étaient partis de l'Orient, ils trouvèrent une plaine au pays de Shinéa. Ils y habitèrent. Ils se dirent l'un à l'autre, allons, faisons de briques, cuissons-le au feu. Et la brique leur servit de pierre, le bitume leur servit de ciment. 4. Ils dirent alors, allons, bâtissons-nous une ville, une tour dont le sommet touche au ciel. Faisons-nous un nom afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. 5. L'Éternel descendit pour voir la ville et la tour qui bâtissait les fils des hommes. Écoutez 6. L'Éternel dit, voici ils forment quoi? Un seul peuple. Un seul peuple. Un seul peuple. Un gouvernement mondial. Ils sont ensemble. Et ont tous une même langue. Ils parlent la même chose, une même vision. Gouvernement mondial. C'est là qu'ils ont entrepris maintenant. Et rien ne les empêche de faire tout ce qu'ils auraient projeté. Est-ce que tout le monde voit? Amen. Genèse 11, 6. 1. Mose 11, Ça nous montre une certaine époque. es zeigt uns eine gewisse Epoche, À l'époque d'un roi in Epoche einer König, qui s'appelait Namrod. der sich Nemrodes nannte. Le commentateur biblique nous dit Die Geschichtenerzähler sagten, que Namrod était sorcier. Nemrodes war ein Teufel, Il était méchant. er war ein Zorniger. Mais à son époque, Aber zu seiner Epoche, le peuple était uni. das Volk war vereint. Il parlait une même langue. Sie sprachen eine einzige Sprache. C'était un type Das war ein Typ, de ce qui arrive très bientôt. von dem was später kommen wird. Il y aurait un gouvernement Es mondial wird eine Weltverordnung geben. et tout le peuple seront réunis. Und die gesamte Bevölkerung wird vereint sein. Est-ce que tout le monde me comprend? Versteht ihr alle? Qu'est-ce qui s'est passé après? Was ist danach geschehen? Quand les peuples sont unis, Nachdem sich das Volk vereinten, quand le peuple devient un, als sie eins wurden, lisez tous ensemble. lass uns gemeinsam lesen. Genèse 11, verset 7. 1. Mose 11, Vers 7. Nous allons lire ensemble. Wir werden zusammen Tout lesen. le monde est là? Seid ihr alle da? Jusqu'à 3. 1, 2, 3. Alors, Allons,
descendons et là confondons leur langage, afin qu'ils n'entrent plus la langue les uns les autres. Écoutez-moi très bien. Quand les peuples sont réunis, Wenn sich das Volk vereint, au Genèse 11:6, im 1. Mose 11, 6, quand les peuples sont ensemble, nachdem sie eins waren, rien ne peut les empêcher de faire quelque chose. nichts konnte sie etwas davon abhindern. Qu'est-ce qui se passe quand un peuple est uni? Was passiert, wenn sich ein Volk vereinen? Qu'est-ce qui se passe quand un peuple devient un? Was passiert, wenn ein Volk eins Dans wird? Genèse 7, Im 1. Buch Moses 7 l'Éternel dit ceci. sagt der Herr Folgendes. Allons, Lass uns hinaufgehen. descendons. Lass uns hinuntersteigen. Suivez-moi très bien. Folgt mir ganz genau. À l'époque de Tour de Babel, Im Zeit vom Turm von Babel, le peuple était uni. die Bevölkerung war vereint. C'était l'unité. Es war vereint. Gouvernement mondial. Weltregierung, eine Quand Weltregierung. Dieu a vu Aber als Gott das que le betrachtet hat, peuple était uni, dass die Bevölkerung eins war, qu'est-ce qu'il dit? was sagte er? Il dit aux anges, Er sagte zu den Engeln, allons lass uns et hinuntersteigen. descendons. Lass uns hinuntersteigen. Le verbe descendre Das Wort steigen, veut dire quoi? was bedeutet es? Veut dire quitter du haut Es bedeutet von oben vers quoi? um nach unten zu gehen. Vers le bas. Von oben nach unten. Quand Dieu a vu, Als Gott es gesehen à hat, l'époque de Nemrod, im Zeiten von Nimrod, dans le tour de Babel, bei dem Turm von Babel, le peuple est uni. die Bevölkerung Le war peuple sont un. sie waren eins. Dieu dit, Gott sagte, descendons. lass uns hinuntersteigen. Descendre veut dire quoi? Was bedeutet hinuntersteigen? Quitter de haut Von oben vers nach bas. unten zu kommen. Alléluia. Amen. Cela représente, Das bedeutet auch, quand le peuple sont unis, wenn sich die Bevölkerung l'Éternel descend. der Herr wird Et quand hinunterkommen. l'Éternel Wenn er descend, hinunterkommt, il quitte le ciel er wird den Himmel verlassen, vers la terre. um in die Erde zu C'est kommen. un type de son retour. Das ist ein Zeichen für C'est seine un Rückkehr. type de l'enlèvement. Es ist eine Zeit der Quand vous Erneuerung. voyez un peuple Wenn uni, ihr seht, dass eine Bevölkerung l'Éternel descend. der Herr Écoutez-moi très bien. und hört mir genau Nous zu. sommes au Genèse Wir 11. sind im ersten La génération actuelle, zur jetzigen nous Generation. sommes au Genèse 11. Wir sind im ersten Buch. Si vous regardez le monde Wenn actuel, ihr die Welt seht, le monde commence à s'unir. die Welt fängt an sich zu vereinen. Comme à l'époque de Nemrod, Wie im Zeit von Nimrodes. nous avons les États-Unis. Wir haben die Vereinigten Tous les Amerika. pays sont réunis. Alle Länder sind vereint. Nous avons l'Union européenne. Wir haben Europäische Union. Tous les pays sont réunis. Alle Länder sind vereint. Nous avons l'Union africaine. Wir haben Afrikanische Union. Tous les pays d'Afrique se Alle réunissent. Länder Afrika vereint. Nous avons l'Union des pays d'Asie. Wir haben das Vereinten Asiatischen Les pays se réunissent. und sie vereinen sich auch. Nous avons le pays de Maghreb. Wir haben die Länder des Le Maghreb. pays d'Afrique du Nord In Afrika, im nördlichen Afrika. sont réunis. Sie haben sich auch vereint. Nous avons le pays de l'Afrique de l'Ouest Wir haben afrikanische Länder vom Westen. sont réunis. Sie haben sich auch vereint. Toute la terre se Die réunit. gesamte Erde vereinen sich. Nous avons le pays de l'Afrique centrale, Wir haben die Länder der Afrika zentral, le pays de l'Amérique latine. vom Lateinamerikaner. Les pays se réunissent. Sie vereinen sich auch. Comme à l'époque de Nemrod. So wie in Zeit von Nimrod. Aujourd'hui, nous parlons de la mondialisation. Heute reden wir von der Les deux Weltvereinigung. pays sont en train de se Die réunir. Länder fangen an sich zu vereinigen. Écoutez-moi très bien. Und hört mir genau zu. La Bible dit Die ceci. Bibel sagt Dieu folgendes. ne change pas. Gott ändert sich nicht. Il est le même hier, Er ist dasselbe aujourd'hui, heute und in éternellement. alle À Ewigkeit. l'époque de Nemrod, In Zeit des Nimrod, quand le peuple s'était uni, als sich die Bevölkerung la Bible dit Dieu est descendu. die Bibel sagte, der Herr Dans notre génération, zu unseren quand vous Generationen, voyez le peuple se wenn ihr réunir, seht, dass die Völker sich le vereinen, Seigneur va der descendre. Herr wird Et on hinunterkommen. appelle ça l'enlèvement. Man wird es die On appelle ça son retour. Man nennt es Est-ce que quelqu'un peut me dire Amen? Alléluia! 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 La Bible dit ceci. Écoutez-moi très bien. Dans Genèse 11, verset 7. Im 1. Mose 11, Allons, lass uns hinuntersteigen. descendons et là faire quoi? Confondons. Confondons quoi? Leur langage. Qu'est-ce que cela veut dire? Was bedeutet das? Quand les peuples sont réunis, Wenn sich die Bevölkerung quand Dieu voit un peuple réuni, und Gott sieht eine Vereinigung, l'Éternel descend. der Herr wird hinuntersteigen. Comme il a fait à l'époque de Nemrod, So wie das beim Nimrod- il est descendu. Er ist Et hinuntergestiegen. quand il est descendu, Als er hinunterstieg, qu'est-ce qu'il a fait? was hat er gemacht? La Bible dit, Die Bibel sagt, cette descente-là, dieser c'est un Hinunterstieg type de son retour. ist
ist ein Zeichen seiner Rückkehr. Mais maintenant, qu'est-ce qui se passe après? Was ist danach geschehen? Quand il descend, Als er il hinuntergestiegen dit ist, confondons-le. Confusion. Alléluia. Quand il va descendre, wenn er hinuntersteigt, la période qui arrive, die Zeit, der kommen wird, c'est la confusion. es wird eine Zeit, die Souviens-moi très bien. Fass mir ganz genau. Bien-aimé, Liebe Brüder, autour de Babel, im Turm von Babel, quand l'Éternel est descendu, als der Herr hinuntergestiegen on ist, dit ce peuple qui était uni, man sagte, diese Bevölkerung, die vereint war, ils étaient confondus. wurden durcheinander Ils gebracht. parlaient une même langue, Sie sprachen mais ils ne eine pouvaient Sprache, plus s'entendre. aber sie konnten sich nicht mehr verständigen. Cela représente quoi? Was bedeutet das? Dans notre génération, In unseren Generationen, les gens se die réunissent. Menschen vereinen sich. Au plus à mesure que le peuple se Je mehr sie réunisse, sich vereinen, l'Éternel va descendre. der Herr wird Et hinunterkommen. quand il va descendre, Wenn er hinunterkommt, c'est un type de son retour. es ist ein Zeichen seiner Il Rückkehr. quitte le ciel Er verlässt den Himmel, vers la terre. um in die Erde zu kommen. Quand il reviendra, Wenn er zurückkommt, il va quitter le ciel wird er den Himmel pour verlassen, nous prendre. um uns zu nehmen. Il va s'arrêter dans le ciel. Er wird sich ja Mais in der Höhe halten. après l'enlèvement, Aber nach der de la même Berufung, manière autour de Babel, wie auf der gleichen Art, il y avait la confusion. gab es eine De la Zerstörung. même manière après l'enlèvement, Auf der gleichen Seite il y aura une confusion terrible sur la terre. wird es eine Zerstörung geben auf der Amen. ganzen Welt. Amen. Le monde va traverser la plus grande confusion. Die Welt Amen. wird in größten Verwirrung Après geraten. l'enlèvement, Nach der Entrückung, les gens seront troublés comme ils n'ont jamais été. Menschen werden verwirrt sein, wie niemals Les zuvor. saints vont partir. Die Heiligen werden, Il y aura des disparitions par-ci, par-là. man wird Menschen verwirren. Les hommes vont partir et laisser leurs femmes. Die Männer werden fortgeführt. Les femmes vont partir et laisser leurs Frauen maris. werden, Les enfants vont disparaître. die Kinder werden Le verschwinden. monde va traverser une confusion Die terrible. gesamte Welt. Nous sommes au Genèse 11. Wir sind Et très bientôt, und ganz bald l'Éternel va wird der descendre. Herr hinunterkommen. Très bientôt, Ganz bald. la confusion va Die régner. Verwirrung wird kommen. Quelqu'un peut acclamer le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Nous arrivons pratiquement en train de descendre. Alléluia. Amen. Le gouvernement mondial qui arrive Die Weltregierung, der kommen wird, Weltverordnung, est l'unique gouvernement sur lequel Antichrist va s'asseoir. ist die einzige Regierung, wo sich der Antichrist niedersetzen wird. Et je viens de dire tout à l'heure, Und ich habe vor kurzem gesagt, c'est ce que les satanistes appellent le nouvel ordre mondial. Satanisten nennen das die neue Weltordnung. Alors suivez-moi maintenant. Und folgt mir ganz genau. C'est là où nous allons descendre. Und dann sinken wir ab. Ce gouvernement qui va arriver, Diese Regierung, der kommen wird, ce gouvernement mondial qui va diese arriver, Weltregierung, der kommen wird, quand tout le peuple seront réunis, wenn die gesamte et nous Bevölkerung, regardons le monde actuel, wir sehen die Welt c'est la heutzutage, mondialisation. es ist die Vereinigung Nous weltweit. sommes au Genèse 11. Wir sind im ersten Buch Et, Moses et très bientôt l'Éternel va descendre. Bald kommt der Herr Il hinunter. viendra prendre son épouse. Er wird seine Braut nehmen. Après cela, ça sera la confusion. Und danach wird die Verwirrung Et la kommen. période de nouvel ordre mondial, Und die Zeit der neuen Weltordnung ça sera une période de grande confusion. wird die Zeit der größten Verwirrung. Est-ce que ces choses sont déjà en marche? Ist dieses Ding schon im Fortschritt oder im Alors écoutez-moi très bien. Hört mir ganz genau zu. Le nouvel ordre mondial n'a pas encore commencé. Die neue Weltordnung hat noch nicht begonnen. Mais les choses qui vont être dans le nouvel ordre mondial, Aber die Dinge, die in der neuen Weltordnung gekommen c'est sind, déjà disposé. stehen schon zur Verfügung da. Voilà pourquoi nous avons peur. Deswegen haben wir Angst. Et nous disons, nous ne jouons plus avec Wir les choses. sagen, wir spielen nicht mehr mit Gottes Werk. Les choses qui vont arriver, Die Dinge, die kommen werden, ainsi et c'est dessiné. es hat sich schon angedeutet vor unseren Augen. Nous sommes comme une femme enceinte. Wir sind wie eine Frau in der Schwangerschaft. Cette femme enceinte, Diese Frau in der Schwangerschaft, il va accoucher au 9e mois. sie wird im 9. Monat entbinden. Mais la grossesse qui est là, Aber die Schwangerschaft, die da ist, ça 8 mois et quelques jours. es hat 8 Monate und ein paar Tage. Cela veut dire l'enfant est déjà dans le Das ventre. bedeutet, das Kind ist bereits im Bauch. Mais il lui reste quelques jours Aber es bleibt nur ein paar Tage, où elle va enfanter. wo sie entbinden wird. C'est là où nous sommes aujourd'hui. Genauso wie wo wir hier stehen. Tout est déjà dessiné. Alles wurde schon La angepasst. femme est enceinte. Die Frau ist schwanger. Elle entend seulement quelque chose. Sie erwartet nur etwas Bestimmtes. Quelques jours, Ein paar Tage. il va enfanter. Dann wird sie entbinden. C'est là où le monde est aujourd'hui. So ist die Welt heute. L'Antichrist est prêt de venir. Der Antichrist ist bereit zu kommen. Il reste quelques Es jours. bleibt nur ein paar Tage. Voilà pourquoi nous disons nous sommes à la fin. Deswegen sagen wir sind am Ende. Mais ce qui est étrange, Was sehr fremd ist, l'Église de Dieu, die Gemeinde
est dans la distraction. ist in Ablenkung. Ce qui est étonnant, Was sehr verwunderlich l'église de Dieu, ist, die au lieu de Gemeinde, se préparer par rapport à ces choses, anstatt sich vorzubereiten, l'église cherche la bénédiction, die Gemeinde sucht nach il Segen, cherche le matériel, die suchen nach il Gewerben, cherche toutes ces choses de vanité, die suchen die Dinge, die vergänglich ces sind, choses qui ne nous amènent même pas au tombe, à la tombe. die wir nicht ins Grab mitnehmen. Bien aimés, nous sommes comme une femme enceinte. Und wir sind wie Frauen in der Quand Schwangerschaft. cette femme va enfanter, Wenn sie entbinden wird, die Frau, c'est l'antichrist qui va entrer en es scène. ist der Antichrist, der kommen wird. Est-ce que quelqu'un me comprend? Amen. Quelqu'un va me dire maintenant, est-ce que ce gouvernement mondial Jemand wird mir sagen, diese Weltregierung, est déjà là? ist es schon da? Suivez-moi maintenant très bien. Hört mir ganz genau. Vous qui nous suivez par Internet, Ihr, die im Internet zusehen, ce gouvernement mondial die Weltregierung est déjà en marche. ist schon in Anmarsch. Ils attendent seulement les sifflets. Sie warten nur auf den Fall, Quand l'enlèvement aura lieu, wenn die Entrückung ce geschieht. gouvernement entre Das directement. wird dann sofort in Vollmacht. Et ce gouvernement, Und diese le Regierung, gouvernement de l'Antichrist, die Regierung des Antichristen, est déjà bien disposé. ist schon bereit zur Verfügung gestellt. Et c'est l'ONU. Aïe, aïe. Aïe, aïe. Je vous informe le gouvernement de l'Antichrist. Ich informiere euch, die Regierung des C'est l'ONU. Organisation Es ist die Organisation des Nations der Nationen, Unies. der Vereinigten Nationen. Cette agence-là, Diese c'est une agence diabolique. Vereinigung ist eine L'ONU que vous voyez, l'ONU. Die UNO, die ihr da seht, ONU là. Uni, Organisation des Nations Unies. Organisation der Vereinigten Nationen. C'est une agence diabolique. Es ist das Werk des Teufels. Je vais vous expliquer. Ich werde euch das erklären. Le nouvel ordre mondial Die Weltordnung, die neue Weltordnung, aura lieu effectivement après l'enlèvement. wird tatsächlich stattfinden nach der Entrückung. Mais comme nous sommes près de l'enlèvement, Aber dadurch, dass wir nahe sind der Entrückung, tout est déjà mis en place. alles ist bereitgestellt. Ils entendent seulement les sifflets. Sie warten nur auf das Signal. L'église est partie Die Gemeinde geht fort et ils sont entrés en und scène. sie treten dann in so einem Werk. Les structures de l'ONU Das Abbild des Unions d'aujourd'hui là, von den heutigen c'est ça qui va servir demain das ist das, was später dienen wird. du gouvernement mondial de l'Antichrist. Das wird später die Regierung der Antichrist dienen. Les structures de l'ONU Die d'aujourd'hui, Konstruktion von der Union heute, c'est ça qui va servir demain du gouvernement mondial, das wird später die neue Weltordnung dienen. qui va instaurer le nouvel ordre mondial. Qui va instaurer le nouvel ordre mondial. Wer wird die neue Weltordnung konstruieren? Voilà pourquoi nous disons tout est déjà là. Deswegen sagen wir ja, alles ist L'ONU fonctionne die déjà, Union funktionsbereit. mais pas comme le nouvel ordre mondial. Aber noch nicht als die Weltordnung. Ils attendent que l'Église parte. Sie warten nur, dass die Gemeinde Vous fortgeht. allez voir, l'ONU deviendra le gouvernement du monde. Ihr werdet sehen, die Union wird die Weltregierung übernehmen. Aïe, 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 je vais le jouer sur ma cambo et wapi. Alléluia. Regardez l'ONU aujourd'hui. Betrachtet die Union heute. L'ONU est dirigée par un secrétaire général. Wird regiert von einem Weltsekretariat. Ce secrétaire général de l'ONU, Dieser Sekretär der Union, il est comme le président de tous les présidents. ist wie der Präsident aller Präsidenten. Mais quand l'enlèvement aura lieu, Aber wenn die Entrückung kommt, ce secrétaire général-là dieser Generalsekretariat sera remplacé par l'Antichrist. wird ersetzt werden von Antichrist. Aujourd'hui, Heute, l'ONU, der Union, Organisation des Nations Unies, Organisation der Organisatorische Union, il regroupe 193 pays du monde. 193 pays du monde. sie haben 139 Länder der Welt. Mais quand l'Église aura parti, Aber wenn die Gemeinde fortgeht, quand l'Antichrist va entrer en scène, wenn der Antichrist in Vollmacht tritt, tous les pays du monde seront dans l'ONU. die gesamte Welt wird in der Union sein. Tous les pays du monde seront dirigés par Die l'Antichrist. gesamte Welt wird regiert von Antichrist. L'ONU d'aujourd'hui Der Union heute va se servir du gouvernement mondial qui sera dirigé par l'Antichrist. L'ONU d'aujourd'hui, Der Union von heute, ça servira demain das wird später dienen. du gouvernement mondial Der Weltregierung, qui sera dirigé par l'Antichrist. der von Antichrist regiert Je suis en train de dire, Ich bin gerade am les Nations Unies Die Vereinigten est une agence diabolique. ist das Werk des Teufels. Vous vous souviendrez de moi un jour. Ihr werdet euch an mich Quand erinnern, l'enlèvement aura wenn lieu, die Entrückung
Les gens regarderont cette Die vidéo. Menschen werden diese Videos Ils sehen. diront un Die jour, werden sagen, un eines jeune Tages, prédicateur, ein junger Prediger, avant l'enlèvement, war der Entrückung. il a dit Hat que gesagt, l'ONU est une agence dass du die diable. Union des Teufels Vous sei. allez voir ça, Ihr werdet es mais ça sehen. sera trop tard. Es wird aber L'église nicht serait sein. déjà Die partie. Gemeinde wird Le bereits diable a rausgehen. déjà positionné ces Der choses. Teufel hat diese Dinge schon bereitgestellt. Nous sommes proches de Wir l'enlèvement. sind nahe der Entrückung. Le diable attend seulement le sifflet. Der Teufel wartet nur auf das Bien Signal. même qui vous suivez à l'internet, Brüder, ihr seht mich auf tout Internet. est déjà prêt. Alles ist schon bereit. Le diable veut entrer en scène. Der Teufel wird den Fall Mais machen. ce qui retient le diable, Aber was sie noch zurück c'est l'église qui est encore sur la die terre. Gemeinde, die noch auf der Welt Quand nous allons wenn partir, wir fortgehen werden, la femme enfante. die Moi, c'est die Boti. Frau entbindet, L'antichrist sort. der Antichrist kommt Tout est fini. und alles ist vorbei. Observez une chose. Beobachtet etwas. Les Nations Unies Die Vereinigten Nationen ont une vision mondiale. hat eine Weltvision. Les Nations Unies Die Vereinigten Nationen ont une vision mondiale. haben eine gemeinsame Vision. Les Nations Unies est composée des agences. Agences. Des départements. Es hat Abschnitten oder Teile. Le département là, Die Abschnitten, il fonctionne à caractère mondial. sie funktionieren in Abbild von Weltregierung. Je vous parle par exemple de OMS, Ich rede zum Beispiel von OMS, Organisation mondiale de la santé. die Weltgesundheitsorganisation. C'est une agence de l'ONU. Es ist eine Nation, es ist ein Gedanke der Union. C'est un département de l'ONU. Es ist ein Abschnitt des UNO. Cette agence-là Und dieses occupe de tout ce qui est santé dans le monde. kümmert sich um alles, was die Gesundheit betrifft. Tous les médicaments que vous voyez dans les pharmacies, Alle Medikamente, die in der Apotheke sind. ça ne peut pas arriver à la pharmacie si OMS ne donne pas son accord. Es kann nicht in die Apotheke kommen, wenn die Donc, nicht OMS die là, geben. il contrôle la santé de la Sie terre. kontrollieren die gesamte Gesundheit. Et après l'enlèvement, Und nach der Entrückung, quand le nouvel ordre mondial va arriver, wenn die neue Weltordnung kommt, OMS là, dieser OMS, ça sera comme le ministère de la santé de es wird l'Antichrist. wie das Ministerium des Antichrist sein. Tous les vaccins que vous voyez, Alle Impfungen, die ihr da seht, même les vaccins de coronavirus, auch die Impfung des Corona, c'est OMS qui es décide. ist die OMS, die es entscheidet. Vous voyez comment nous sommes proches. Seht ihr, wie nahe wir stehen? OMS a quelque chose qu'on appelle Banque mondiale. OMS hat etwas, das sich die Weltbank nennt. Banque mondiale là, Der Weltbank, oder die ça Weltbank, contrôle toutes les banques de la terre. es kontrolliert alle Banken auf der ganzen Welt. C'est la banque de nouvel ordre mondial. Das ist die Welt der neuen Weltordnung. Vous ne pouvez rien faire sans la banque Ihr mondiale. könnt nichts machen ohne die Weltbank. Regardez encore. Betrachtet noch einmal. Vous allez voir ces pays. Ces pays. Ihr werdet dieses Land sehen. Cour pénale internationale. Cour pénale internationale. Ces pays, c'est le tribunal de tous les pays du monde. Dieses Land ist das Gerichtsland von den ganzen Tu Ländern. peux être en Afrique. Du kannst in Afrika Si sein. tu connais quelque chose, Wenn du dort etwas machst, ces pays-là t'arrêtent. dieses Land verhaftet dich. Tu peux être à n'importe quel pays. Du könntest in irgendein Tu fais anderes quelque chose. und du tust etwas. Ces pays t'arrêtent. Und dieses Land Et ces verhaftet pays, dich. c'est une agence de l'ONU. Und dieses Land ist auch ein Werk von Dans le nouvel ordre mondial, in der neuen Weltordnung. ça sera comme le tribunal de tous les pays. Das wird wie das Gericht der ganzen Sous nos Welt. yeux, le diable a fait s'asseoir déjà son gouvernement. Vor unseren Augen hat sich schon der Teufel. Bien-aimés frères et sœurs, Liebe Brüder und l'ONU est une agence du diable. Hier ist ein Werk des Teufels. Ça sera demain le gouvernement du diable. Es wird später die Regierung des Teufels sein. Dans l'ONU, il y a ce qu'on appelle le casque bleu. Casque bleu. Casque bleu. Bei der UNIT gibt es Blau so Helme. blaues Helm. L'ONU a une armée internationale. Es hat eine internationale Une armée de tous les pays. eine Armee von den ganzen Ländern. C'est déjà le gouvernement mondial Das ist auch schon eine Welt, qui se décide sous nos die yeux. sich entscheidet vor Mais nous ne voyons pas. Aber wir sehen das noch nicht. L'armée de l'ONU, Die Armee des on appelle casque bleu, man nennt es den rassemble toutes les armées du Es monde. vereint allen Armees auf der ganzen C'est Welt. ce qui va arriver très bientôt. Das wird bald geschehen. Nous sommes déjà dans le gouvernement mondial. Wir sind auch schon bereit. La femme est déjà enceinte, Die Frau ist mais elle attend seulement l'accouchement. Sie erwartet nur, Quand l'église part, wenn die Gemeinde ces choses entrent en scène. diese Dinge fangen an zu wirken. Alléluia. Si quelqu'un a des oreilles qui l'entende. Wer Ohren hat, soll hören. Alléluia. Bien-aimés, nous pouvons citer beaucoup des agences de l'ONU. Nous pouvons citer beaucoup d'agences de l'ONU. Viele der Werken, On y a beaucoup de départements.
Es hat sehr viele Abschnitte, Mais ce département est toujours à caractère mondial. aber diese Abschnitte wirken Pourquoi caractère mondial? Warum immer weltweit? Parce que c'est le gouvernement mondial qui se prépare. Weil es bereitet sich die Weltordnung. Ce gouvernement sera dirigé par l'Antichrist. Und diese Regierung wird regiert von Je suis en train Christus. de dire, Ich bin gerade am Sagen, l'ONU d'aujourd'hui, der UN heute ça va servir wird dienen après l'enlèvement nach der Erdrückung une structure eine Konstruktion, où le gouvernement mondial de l'Antichrist va s'asseoir. Où le gouvernement mondial wo die Weltregierung de l'Antichrist va s'asseoir. sich niedersetzen wird. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht ihr das? Est-ce que quelqu'un est en train de voir? Seht ihr das auch? Ces choses nous amènent Diese Dinge bringt uns que nous sommes à la fin. zu verstehen, dass wir am Ende sind. Ces choses nous amènent Diese Dinge bringt uns à comprendre que le diable a tout arrangé. zu verstehen, dass der Teufel bereit Ces choses nous font comprendre Diese Dinge bringt uns dazu, que l'Église est près de partir. dass die Gemeinde bereit ist, vorzugehen. Et quand nous comprenons cela, Und wenn wir das verstehen, nous avons la crainte devant les choses de Dieu. werden wir fürchtiger, gottesfürchtiger. Bien-aimé, le nouvel ordre mondial Die neue Weltordnung. bientôt sera une réalité. Bald wird es Nouvel ordre mondial neue Weltordnung. bientôt sera en scène. Bald wird es passieren. Le diable a déjà tout arrangé. Der Teufel hat bereits alles Il attend juste le dernier signe. erwartet nur noch das letzte Signal. Bien-aimé, vous qui nous suivez à Internet, pendant 6 séances, nous avons parlé du nouvel ordre mondial. Ces choses qui auront lieu très bientôt. Il y a encore des questions très importantes concernant la Covid. Ces choses, si vous avez des questions par rapport à cela, écrivez-moi une box. Il y a des choses que je ne peux pas dire à la télé et je pourrais discuter avec personnellement avec dans vos téléphones. Nous avons les yeux fermés maintenant. Nous allons prier. Alpha Omega. Tu as compté tous mes pas depuis le sein de